Бижбулякского районного совета буквально недавно принял решение о создании Бижбулякского чувашского театра. Я думаю, что сумеем восстановить и возобновить работу театра, который был, жил, работал, творил, ставил спектакли на территории нашего района, тем более для этого все возможности есть. Паянхи кӑларӑмра эпир хӑш-пӗр паллӑ ӗҫсене аса илтӗмӗр. Урал енчи чӑвашлӑх кӑҫал та чылай пысӑк ӗҫсем туса ирттерме палӑртать. Вӗсен шутӗнче Ӗпхӳ хулинче Чӑваш халӑх канашне ирттересси тата халӑхӑн аталану программине сӳтсе явса президентӑн указӗпе ҫирӗплетесси. Апла историре юлмалли ӗҫсене паян кашни ӑс-тӑнлӑ ентеш хастарлӑн хутшӑнма пултарать. Кашнинех ӑнӑҫу сунатпӑр.